Hingga an YouTube channel jotonon tini lamsogo haino hai hingkai tini ni kok hingka haise ang tini je sana musumani sing mane amo baksa borok sajai phon mana ko khnawi hingka to phon ang tin ma hasinai ang nungmani bilai amo sajagli ata norok bo sajagli tong sajagli baksa sajagli tong imano sajai ngi tong imano hingkai to bo sasinai tini hingkai tini simi agibo yang थाङाखै गोबां बर'नो दगना आसुजों दगना सिमिया बुहां तला रग ओंखाय बुहां तला आसुगै बर ताम खायलाय नन मते नर बसाय माना ताम खाय बुहां तला आसुगै बर दगना आसुगै दगन बन्द फन बर आसुगै हान्य आसुगै मुखि तंगने सेद दग फन के हंग दगन तला आसुगै दगना आसुगै बुहां तला आसुगै गोबां बर तास थांलायो नर नुखना हंगा जागा तास थमा जागा सेराय सिम बया okra bura rok botong respected people tan bagi respected people hingga borokno chakiri khai tong borok chakiri khai tu borok apik thong hingga bongni logi bo chirai botong hingga asai rok bong logi tong tu borok thongo hingga kai asai rok tui se borok thongo hingga kai asai rok tam sikinai tam rongnai sai rok borok bujukhni asai rok bong ko khoda khnano khnaya hingga amti haino teke tebo kok kangma tongo hingga akok hingam tei je tabuk para rogo sai rok nunglayo salayo hingga asai rok bono amti jaga nugu tas thangja yang berai jago asugi bong tolog asukjak hingga borok bong tolog asugi bono ati khinu khakai borok bono respect darino boskango simi indara kaka thago ni thangana ukulog hingga borok bono tam sanai ukulog hingga borok amti hinai bo niji se umti ki thangi tong hingga kai sengtang bini kok khnanai bujinai charai kaham kai bujibono amti rungno e okok sanai utang hingga amti rok thangman chaya ta para rogo thangdi baksa thangpan time to time thong hingga baksa ke bong limit chikre phonga sokon sarik hor hopung hingga amti ko thangkai chaya thangpano limit thangta ke jepur nung selra tong kun kam kari apur thangdi hingga baksa do income tongo hanya sugi chakiri khaina rok bai do nung paya lebor le thangi bo soi thangi bo soi bong salary mas saitong rang bong hanya mas saitong hingga nung borok bai batai nung tas thangkai ni kuno profit dang no ni future tamangnai ni salsa nung ni chrai ngana bih besangana apur ngani tamangnai apun nono babu ma nin bhig nono sanana anari pairdi mti pairdi nei nga pairi mangalak e omun baginyo amti rok thungpur thungdi time pass ni bagi srap thungdi han seller pur thungdi ngai ni jepur kam khaipur khaidi am haja ngai haipun omuti phungni sim sairok thumga saya ta dili thunglai jang no asolai jang no go kangma jagan no go sing para sim buya mane borok kaham bolte thangnai rok time to time thangnai botong do amo thangya ya borok thung e amtir ko thangnai kai kunung ya aga baksa hain thanglayo anga amtir ko chaya ta anga noro baksa ani ko khnai ana saje phana mano ana hini mano angkai ang to kunu khanya krai noro ana saje angkai mana ang je nungman ang saka man noro ana saje khai saje sairi ang kunung jagi tab khang je ang nungman am sauta angkai tai kaisa kok ngai noro amtir thungpur thungdi ta anga thungpano para rokno develop khanin bagi bo wansungdi develop bahai norok jepur tas thungo group asugoi amti khaino kaham khanya bagi bo wansungdi nor amti kaham khanya bagi wansugo kai tamangnai kaham bagi kok sakai kaham nong nai ble para rok develop khanya bagi wansungdi sini para rok kun club kre an para sim buya kengma para on club kri jong club rok pong hitamnai club rok tong hinor kengma sam khaimon nong para otak chai rok jaga jao nong tong lai bor nor phörngdi tei phörngdi hai ke sadi mane maso wani se khain chai rong tei phörngdi ta do sai nang hamani borok ko sakri kha nga kaham botongo nga hamen percentage no bisingta e hingka nang bor na chai rong tei phörngdi bor no nong tei phörngkai borok erengnai mane sadi kaham hamia borok no ngai baksa bujinai borok khai bujina ngai bujiya borok phana sai ni norok dili kaham bono phung to bujinai nga asako kaham ke phörngna niya je borok irritate engjana ni nga borok irritate engjaka kai tamangnai
borok no goino khayangnai ei emde rokta hingke yamono sapro sadi thangpro thangdi time to time ta hain limit chara kaita thanglai dita hingke amdi rok thangkai norok bo saimano norok okra borok norok do je okra borok naitongnai do anse tebo sibo tebo saimano hingke sai manai sing tongna anse kusuro bo tongna hingke borok no do borok sana nangi borok bo saimano hingke norok thangpano ani ko haisi thangpano limit to thangdi develop khainaba wansuk di parano hingke buino no nin para anti khai salai asogoi kok salaimano hokai develop hingke buino no sikinai hingke buini ni hamino nasigi siki mano hingke kaham no ko tang siki yangnai kaham no bo nasigi sikinai ei obono seng jotono wansugoi para develop khaina bagai asogoi kok ma salainai ei amsa anke point mane thangpro thungdi sapro sadi kam khanya pro khadi em titia ngan kam khanya pro khadi ta haidi bana amado joton saima bayu gai asok do bisi kuno sana krai kok sage kok bango mane kok loguta hingkai video te long nai hingkai ani ko khamono norok jotono janja je ani o video nai tongnai rok ani khai o video khaimani karon hingkai parano develop khainani ma amtirok thungpano thungdi haipano parano develop khaina bagai wansukdi kaham khaina bagai te parano bahai ke sengsin parano tebo kaham kai tlangmana teikhai hingke tabuk kok sakai teb logo ang bisi kok salai asungnan kok hingkai je comment khaidi norok ang samani kok no bhaing jaka chajakai ba chajakai boro chaya hingkai amorokta hingke tai do tai kisi kok hingke ani video khaimero norok chajagoi tongkhai ba subscribe khaidi ani video ni chajakai like khaidi share khaidi hingke jotono hambai ani video naima bagoi।